Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aziya kissú añára discuss goijjum de, Arkanor zobinor hotá. Yar baade añára discuss goijjum de ARSAr member ókkole, ARSAr fuain de. Añára Arkan Rohingya Salvation Army asé de, ítarar hodún fuain, ziín héçe zaiyóre ham goré, duty goré, ítarar hotá yó hoiyúm. Yar baade keéngorí black market or mazé átiyar kine de, black market ottú keéngorí sóru samana kine de, inor babute hotá hoiyúm. Yar baade añárar koume, einla talent ola manúic asé de, hoitó sadde eriya, in zar group or gún te tarif gorí, ARSA zibá asé, íbar mazé talented fuain nái. Yar baade RSO r mazé bicí talent ola fuain asé, RSO r uggúa member endilla ekkán hotá hoiyé. Yíano onorar hañsé share gorim. Yar baade añára foila cúrur mazé aiyí ARSAr member ókkol ziín asé, añárar koumor nojuwan ókkol. Ítara baár decor mazé group asé de, WhatsApp group asé de, héndilla manúic ókkolore ítarar personally photo ziín asé, iín share goré, iín de. Toi yíanor mazé añára bilkúl hélaf. Tuñí ze tonzim gán mazé, ze organization gán mazé tuñí ham gorór, íbar mazé tuáñre ejazot diyé né tuñí endilla photo share goríbolla, photo endilla leak goríbolla, tuáñr photo? Óito fare aidde mustakbelor mazé Bangladecor mazé tuáñralla curfew boni zaiboi, thaiti zaibi. Thaim íbar mazé tuáñre, tuñí ARSAr mazé ham goijjó buli hoi dóre diye zu asé, dóri fare diye zu asé. Yar age yó onora bicí toklif faiyó, toziya faiyó, ferecan óiyo, tuáñrare ferecani goijjé. Tuáñrar kissú goltir zoriya, tuáñrar ferecani tuáñrattún ki gorá foijjé? Matár uore loiyóre duñra foijjé. Te hétolla acá gorí buzí faribá, honó duniyar maincóre tuáñra einla photo dibolla kucíc nogoríba. ARSAr official endilla tará zodi bair goré hoilé, yían ekkán alada hotá. Yar baade baár decor mazé asé de báiyain ókkol, añárar dóil nojuwan ókkol, ham goré de báiyain ziín asé, endilla báiyain hodún ziíne media goré, einla news ókkolor bana hóbor tuwa, endilla báiyain dóroddani faille nodiba, zorurot nái. Yar baade añí arekkán hotá hoiyúm de, zibá Amanat Cá kutta asé, Amanat Cá Kumir. Amanat Cá Kumire onorar mesal dile onora buzí faribá. Ítar bái zibá asé, ibáre dóra diyé de, dóra diyé de héçe Amanat Cá kuttar bicí kirdar asé, bicí ham asé. Amanat Cá kuttaye báiyoré dóra diyé de héçe foila cúrur mazé báiyor photo leak gorí diyé. Yar baade zaiyóre bái ARSAt asé buli hoi information beggún diyé. ARSAr uggúa member buli hoi, commando buli hoi, ere freedom fighter buli hoi. Yar baade Amanat Cá kutta zite asé te, Amanat Cá faltu eriya, faltu hoilé kutta. Íte ARSAre fura jankari, Mog bagire fura jankari di baade, ítar báiyoré aró tight gorí félaiye. Yar baade íte fera fura diyum, en goijjum, on goijjum, endilla hodún hotá hoiyé. Iín loi ARSA loi honó baza nái, añí ARSAr official einla member ókkolottún, dhoóñr dhoóñr high level or manúicottún fusár goijjí de héçe. ARSA loi tai loiyóre honó connection nái, honó contract nái. Íte uggúa bekar fadda gór, ek lombor. Dui lombor mazé, ei Amanat Cá hoódde íte social media mazé aiyóre, añár hodún photo loiyóre, WhatsApp group or mazé endilla clip bana banaiyóre, social media mazé, Facebook or mazé, endilla TikTok or mazé añár hodún hotáre bogwas gorédde fúna giyé. Ek time or mazé añára endilla family group, añárar uggúa family group ottún añára thiañ tuliyóre 5, 6 házar, 6200 thiañ. Te yar baade, giya Suleman hoódde, Sulemanor hotá loi añára amir uggúa zibá, amiror lamta uggúa Sulemanor Cil camp or mazé zimmadar, íbar hotá loiyóre añára uggúa maincóre Malaysiar mazé thiañgún bori di, 6200 thiañ. Ela thiañgún íte háiyoré íte gaiyeb ói giyói. Te gaiyeb ói giyói iín de, ARSAr member ókkole zane. Yar baade íin añár thiañ, añára diyé de thiañ, híin ammá hono Amanaicca hono ekkán bañra foicá no de. Amanaicca añárar gurufot accíl, añára hoggúa endilla high levelor manúic ókkol endilla thiañ tulibálla gom gom manúic ókkol añára tíaiyóre family, añár family ttu aññí loiyóre dilam de 6200 thiañ. Añárar ristadarottún, añárar héndilla attiyo sojonottún, añár bondú bandottún, añár friend ókkolottún loiyóre aññí yó di 1000, oinno maincé di. Amanaicca aññí dekkí de hono ekkán bañra foicá diyé de endilla duniyar modde no dekí. Amanaicca kutta ite añár bonnai gorédde. Amanaicca kutta itare 500 thiañ dito, ídor dani ite di no fare, ettor uggúa faltu kutta, faltu uggúa fadda gor eriya. Fadda gor engele faltu fadda gor. Itar hono wokat nai, itar hono hakikot nai. Yar baade añára thiañ foicá tultam, tuliyóre ditam. Te híin añára zani personally híin loiyóre, ARSA loiyóre, añára loi hono ki nai. Añára íin no hoi, ar no giya no gorí. Híin loi hono connection nai. Te Amanaicca kutta ite beñe be gorédde, honodin te uggúa thiañ diyé de endilla asé né subut, mui de no dekóm. Ite uggúa faltu, itar hotáre tuáñra zodi biccác gorór engele Amanaicca kutta itare, ite dhoóñr uggúa munafek ar beiman. Bicí duror tola tuáñra yó zaiba goi, biccác no goríba. Ar ARSAr maincóre aññí ekkán, mani endilla message didde, Amanaicca kutta itare ARSAr tonzimor bútottún honikka loi zodi link tákile link yián edde haçi felo, connection tákile connection ibá edde haçi felo. E Amanaicca kutta itar dóilla uggúa kutta duniyar modde dorkar nai. Endilla háiyuman, endilla bodmac, endilla faltu gor, foñsa gor eriya. Itattu gairot asé hoódde, hítar báiyoré íte gairot monda hádde, tar báiyoré basaibólla íte giyé né hono? No za. Te íte uggúa faltu, ítar hotáre tuáñra hánor mazé no golaiba. Ehón aiyí arekkán topikor mazé añára, keéngoríyore black marketottún añárar koume átiyar kine. Yián ennán aññí play gorí diyum, onora sai faribá. Black marketottú endilla Dark Web buli hoiyóre uggúa endilla software asé, endilla aró házare software asé. Iínottún sóru samana kini fari black marketottú. Iín goríbolla hodún process lage, hodún training lage, hodún endilla bicí idea wala fuain ókkol bana fore. Te iín cíkite ódode gom high levelor elóm wala fua fore. Inglícoré bála gorí buzé de héndilla. Inglícoré bála gorí spot goríyore zane de héndilla fuain fore. Toi iínoré cíkito mone hoilé héndilla uggúa mastor dóra foribó. Mastor dóriyore, example, tuáñra endilla sóru samana iín kinibólla kucíc gorór. Goródde tákile fuain uggúare, fua tinna sairgúa fañssúare endilla computer loiyóre, laptop loiyóre, endilla process omma lagai diya foribó cíkibólla. Endilla uggúa mastor dóra foribó, gom gom Bangladecor mazé elomdar ókkol asé, ziín black marketottú mal kine de, híinor design buzé, torika buzé. Te baade héndilla uggúa mastor dóriyore baade ítarare training di baade, baár decottún endilla website kúliyore, laptop, mobile, computer iín beggún kiniyore baár decottú kúliyore, Gmail, email, héndilla website, héndilla fura social media mazé trade gorí fare héndilla sis ókkol kúli, sis íba loiyore Bangladecor mazé transfer gorí diya foribó. Bangladecor border or mazé ziyán asé, zero point or area nán mazé, bibinno elaka yíanor mazé, hono ekkán ekkán zaga banai, héndilla yíantu operation cúru gora foribó, operate gora foribó. Goríyore baade black market ottu mal kinibó, sóru samana kinibó. Ziín hodún helmet hodún tuáñra deikkó, iín hodún am helmet, Malaysia ttu kiniyore héçe di façaiyé de. Total hotá óilde. Iín hodún normal helmet. Te zeddúr media ókkole hoór, eddúró sóiyi no. Te iín zodi héinla zodi óre, héinla original, ítara zodi baár decóttu kinné de tákile, iínor fúañti yíanot uggúa camera táibo, yíanot ekkán earphone táibo, uggúa héinla bulletproof zagin táibo, iín háñsi iínor bútore eriya. Yar baade dress ó táibo, zuta yó táibo, átor glove ó táibo, completely. Héinla special cocma táibo, iín completely táke. Toi etolla homodde, ere dahá giyé de kessú zora zora mal, ziín online ottu kinné, baár decór mazé añára así de héntu online ottu kini fari. Ere, hossá asé, mongai asé. Original gún uggúa 500 tiya, 600 tiya fori, 700 tiya fori, 1000 tiya fori. Ziín duplicate asé, híin uggúa 50 tiya, 700 tiya endilla fori, 100 tiya fori, 150 tiya fori. Quality loi hotá ar. Te tolla homodde acá gorí buzí faribá. Te ar ekkán hotá óilde ki en hoilé, te añára Arkanor zobinor hotá hoiyum en ki dua. Arkanor zobinor mazé manúic asé de, Ruáingga asé de, hín ham gorár. Eilla zongol sák gorár, en hoór. Rasta gañça asé de hín. Mani, yar baade ar duty, raitta fára de abar, en hoór. Toi yián añárar koumor hóbor ola ókkole yián loi bicí tanatani gorédde dehá zar. Iín hono eto dur hono zorurot nái ar dorkar nái. Ítara zeçé asé Arkanor mazé héçe manúic ókkol ziín asé, híin beggún Mog bagirikká. Toi Mog bagirikká óile ítara nize baze kobul goijjé dé. Ítara nize baze gorédde. Ítara nize baze ítara ham híinot asé dé. Te héçe añára híinor babote hoóile asé né? Zongol sáf gorá forer ítara gorér, mura haça forer ítara gorér, kuli diya forer ítara der, fára diya forer ítara der. Tar ítara kúciye gorédde, kúciye dedde. Híinor mazé hono añárar baár decór mazé asé dé Ruáingga loi hono connection nái, refugee asé dé híin loi. ARSA tonzim loi. Te tonzim loiyóre baza asé dé honnán en hoilé ARSA loiyóre. ARSA zailé ítarare hoiyé dé, tuáñra ARSA ailé añáráre dahái diyo. ARSA ttú ítarare eçé kiyólla za forer. Zedin Mondhúre maribó, edin Seréçattú git diyóre, 8-10 házar fóuj zaiyóre mari hór gorí dibó. Eçé faille Mog bagir fúañti, tabbe ókkol asé dé híinore hótom gorí dibó, Ruáingga ókkol asé dé híinore hótom gorí dibó, shortcut or mazé. Te ehón yián loi ekkán hotá hoódde iín, maincé añárar koume, iín zorurot nái dé hotá. Te ar Mog bagiye zailla ókkol dóriyóre, aníyore, ammotte eñdiyó dahár. Iínor mazé hodún policy asé, iínor mazé hodún game kéla asé. Geopolitics hoóde eriya. Manúic ítarar manúic hodún, Bangladecór manúic hodún dóribó, dóriyóre iínore rakíbo. Bangladecór sorkarore demand ókkol dibó, endilla endilla iín man. Ere demand diyé dé ere, yá noya gorí demand diyé dé ere, ARSA re hótom goríbar uggúa demand. ARSA re faille dóribolla uggúa demand. ARSA re endilla kúfiya information zibá asé, ibá dibar uggúa demand. Yar baade ar Bangladecóttun sóru samana fargaraibar uggúa demand. Háiddo táiddo iín. Endilla hodún bari bari hodún demand raikké. Te iínore Bangladecór sorkare kobul goríyore manúic únore súrai aní. Te iín añára iín loiyóre broadcast gorí raikíle Bangladecór sorkare yó añárar koumor uore ekkán nafroti hotá hísabe neelibó. Te añára iínor babote hoitó no sai. Iín sorkar hoóde iín honódin ekkán noor mazé uçíyore no sole. Sorkar hoóde ibá. Ze zettún amma no di, ziyán zuit fa, nanamma uçíyore sole de. Te híngila hálot iín duniyar hálot, geopolitics hoóde ibá endilla, arekkán hotá óilde ki hoilé, ARSA r bútore member ókkol asé de iín bicí uñciyar ó foribó, agor héndilla no, ítarare Mog bagiye bicí óile bicí mani sar, mouka sar, zut gorí maribólla uggúa. Zut gorí maribólla sar dé ere Mog bagiye hodún soikkal diyé ARSA r guruf ore. ARSA r guruf ore tuáñra uñciyar gorí saiba, uñciyar gorí nozoror mazé rakíba. Tará ki gorér, ki no gorér, yiáno jankari rakíba. Kiyá hoilé ARSA r gurufór manúic ziín asé, iíne Mog bagi loi fight no gorér. Ítarar moksód óilde sirif ARSA re hótom gorón. Te ar ítara ARSA ye zaiyóre refugee camp or mazé dawot der maincóre gólibolla, ítarar jomator mazé gólibolla. Ílla dawot der de híinore maincé public e kobul ó no gorér. Yiánor mazé ítarar matá hóraf, ítarar matá short. Ki goríbo, ki no goríbo, yiáno diya kulot foijjé de dahá zar. Te tolla homodde acá gorí onora buzí faribá, video re bicí lamba goittó no sai. Zorurotor hotá ziín asé, iínore añára discuss goríyum. Aiyédde zindigir mazé añára endilla high level or koumolla báfa sinta goré de endilla manúic ókkol tuwai tuwai eri añárar podcast or mazé golaiyum, ere podcast video banaiyum, Allah hoito basa rakíle. Endilla gob kas, Rohingya hotár mazé gob mare de eriya. Bidecót táiyore YouTube gorónor mani óilde gob maron. Te tolla acá gorí buzí faribá. Eddur óile kafi. Ar fottí din añárar báiyain mujahidin ókkol Arkanor zobinor mazé góler, endilla Bicí bicí fuain ókkol noya ítor fight goríbolla toiyari gorér, training der. Yíanor mazé añára bicí kúci. Ar moidan yíanoré solaibólla bicí bicí thiañr dorkar. 5000 fuain zodi ére moidanor mazé limit asé hoilé, 5000 fuaindólla háiddo mazé dóni Bangla thiañ 1 lak thiañ, 1 lak thiañ, 50,000, 50,000 hóssa óibo daily. Ebbe daily hóssa noór engele 50,000 dóribo. Ek mac raká foille hodún laibo? 15 lak thiañ laibo. Tólla homoddin bicí muckil, ar iínoré beton diya fore. Beton sára honódin Rohingyar fuain iín ham nogorér, beton loiyóre goré de. Te beton diya fore, yar baade hórs diya fore, dress diya fore, dabai ocud diya fore, bicí hoilé bicí bari uggúa fuñza báfite sailé, ziínor zorurot óile añárar koumottún, héndilla zorurotoré hodún aam maincé start diyóre cúru goijjé, ítara théli loi zar. Étolla faille añárar koumor manúic ókkol, Rohingya aam public ziín asé, baár decór mazé asó, foicá asé, doulot asé, sompotti asé, foicá loi help goró. Acá gorí eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.